Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 15 tarík Novembor 2025, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, aijja 15 taríkor din Bormar thaim binna 9:30 bazde tunar mazé Rasidongor elakar mazé military council hókumotor torfóttu arekbar bari bumbari goijjé. Bumbari gorónor zoriya takriban Mogor media report mutabek ehón foijjonto dui zon hálak óiye, aró hoyek zon foijjonto zohóm óiye, ar aró talac ókkol gorér. Mogor midiyat lekédde asé, ar Rasidongor elaka fara ziyánor mazé bumbari goijjé, yíanor nam óiyede Hitailla fara, matlab Mog farar mazé. Aijja binnar thaimor mazé ódode Mongdur dointu asé de Cópandu Cita Forikkar elakar mazé dhoóñr dhoóñr bumbari ókkolor awas ókkol fúinne de híyan Rohingyar local report Mongdu Daily News ot hóbordar goijjé de yían zana giyé. Ar lagatar ehón foijjonto e zalem nazi Mog bagir uore Bormar military council hókumote zeéñtte loti elan goijjé, héeñtte loti ze honó thaunot foittó din endila bumbari ókkol gorát asé. Ehón nazi Mog bagi fissá zai luwaibólla zaga nofade, héndila halot din bodin óizargói. Zendila kessú elakar report mutabek e Mog bagir din horkot ókkol asé, iínore hás gorí Mogor pablik ókkole bilkul fosón nogoré, zobordosti zulumor zoriya e nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu Busnamor mazé Rohingya ókkolore zulumor tole rakí mojbur banaiyaré sirif Rohingyar uore ehón foijjonto lagatar kotole am zulum ókkol gorát roiyé. Ar dháhottu ehón Arkanot asé de Rohingyar freedom fighter yó lagatar Mog bagir uore hamla ókkol, larái ókkol gorát asé. Goto 13 taríkor dino Busdongor elakar mazé larái mukabela uggúa Mog bagir loi óiye de yían kessú social media report ottu zana giyé. Héçe bútore uggúa Rohingyar nojuwan freedom fighter or army cóhid óiye de yían kessú Rohingyar samaji hóbor ókkolor zoriya zana giyé. Ar ziba cóhid óiye íbar nam óiyede Moulana Enayetullah, Busdongor Karanza farar de yíano jankari mutabek zana giyé. Allah tabarak wa taalaye tañre cóhidor doroja loiyaré Jannatul Firdous al Alar mazé zaga nosib gorouk. Ar hás gorí e Rohingya koumor hókolla, Arkanor azadilla buliyaré Rohingyar freedom fighter or soldier ókkole lagatar e nazi Mog bagir loiyaré larái mukabela ókkol gorát asé de yían Rohingyar samaji social mediar hóbor ókkolor zoriya zana zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council or general ókkolore zoldi ICC e sáza dibolla ehón NUG r torfóttu UN or mazé mustokil nomainda asé de Kyaw Min Tun hoóde híte dorhás goijjé de yían hóbor niyóille. Ar fúañti mutaloba goijjé de Bormar military ókkole Rohingya ókkolor uore nosol kúci kotole am genocide goijjé de mamala soledde ICC, ICJ ar Argentina court or mazé iínor military council hókumotolla buliyaré mustokil kes goríyaré raikké. Ar insani hókor zimmadar ókkole zoldi, zimmadar ókkole hoódde Rohingya ókkolor uti aró oinno oinno Bormat asé de manúic ókkolore mustokil kotole am goríbolla Bormar military council hókumotore laisens di raikké de héndilla halot ókkol ór hén hoi hás gorí Kyaw Min Tun e Rohingyar fiçor mazé kira báñgi háibolla kucíc ókkol gorér, ziín Rohingya ókkolottu beca beci buzónnan zoruri de. Honó ottór mazé NUG hókumote ar NUG r international asé de nomainda ókkole nize baze honókkan Bormar military council olla goijjé de nái, kiyólla afosor mazé tará beggúlun uggúa ek zati Buddhist, ar goilleyó cóñço moñço íinor uore taráttu honó forók noforé fán goríyaré Rohingya ókkolore muúntu diyaré hál faraibólla ziyán kucíc ókkol lagatar gorá roiyé, hodún Rohingya ókkolottu ehóno híyan buzíte muckil ói zargói, buzí nofarér. Zendilla hás gorí 2024 or lóti ehón foijjonto e zalem nazi Mog bagiye Arkanor mazé zendilla kotole am genocide nosol kúci ókkol goríyaré házar házar Rohingya ókkol cóhid gorí félaiyé, lak lak begór gorí félaiyé, ar házar házar Rohingyar fara gór saf gorí tobah borbad goríyaré Rohingyare ekkuare 70 bosóror máze militari kaunsile zeduggún zulum no goré, sirif ek bosóror máze e zalem nazi Mog bagiye goijjé dé híanolla bóliyaré NUG ttú ehón foijjonto honókkan alfaz no niyóle ar honóttor máze no niyólibou. Kiyólla afosor máze e zalem nazi Mog bagi loiyaré, NUG loiyaré uggúa. Hétolla kessú Rohingyar politician, siyasotdan ókkol ehóno híanoré buzí no fari, kene uikká, kene ikká, duñra duñrir máze roiyé. Mogor ar kiyé buzí fariyaré zibá ahéri ducmon, bod ducmon, íbar loiyaré lagatar edda hottú moidani mukabela ar edda hottú siyasi mukabela gorát asé. Mogor yíanoré mukammol otún ótoibou zetúnor máze tamam Rohingyar leadership, activist ar tamam tobkar elómdar buzóiya zanoiya beggúlune ekkán rosíre dóriyaré uggúa ducmonoré bañdiyaré thaniyaré hálot félai faré, doijjat félai faré, kuñir féla fán. Hétunor máze e ducmon nazi Mog bagiye ar Bormar militari kaunsile buzí faribou dé, waki Rohingyaye yó siyasot, politik gorí zane hén hoi, noóile ódode fottí zonor fíçor uore diyaré kíra báñgi háibou dé zendilla ehón Kyaw Min Tun e boyan goijjé, yíanoré kíni goríyaré nizor suke ar nizor demake báfiyaré buzí sailé beggúlun zehénot buzónot aibóu. Aijja dui din lóti óiye dé social mediar mazé uggúa video duñrer, ar video íbar fúañti kessú hóbor ókkolor mazé yó tuillé dé asé. Íba óiye dé hámica onlineor mazé controversy táke dé uggúa Lass hoó dé military councilor USDP r chairman, hítar torfóttu boyan diyé dé, ehón foijjonto e zalem nazi Mog bagir sordar Tuai Min Aing hon zagat asé, tuai tuai bumbari goríyaré hítare hótom gorón foijjonto yián azadi, baki Bormat zedún hátiyaror dhái ókkol asé, iín beggúlunoti zendilla ehón e zalemor sordar Tuai Min Aing asé, híte uggúa Israilor zendilla zalemor gundagiri gorér, héndilla Tuai Min Aing yó gundagiri gorédde yiánoré Israilor misal diyaré boyan goijjé. Aró hoódde ehón foijjonto híte dáibo goilla kucíc gorér, ehón foijjonto húfiya zaga ókkolor mazé zaiyaré táikke dé asé, zeçé ekkán zagar thíkana yó nam loiyé dé asé. Ar fúañti ehón foijjonto USDP r chairman Lass hoó dé híte boyan goijjé dé social mediar mazé e zalemor sordar Tuai Min Aing hon zagat asé, zaga híanoré tuaiyaré bumbari goríbou ar tamam bagi ókkol beggúlunoré hótom gorí dibou. Aró fúañti hoiyé dé ehón cántir honó hotá hoibar nái, hotá hoibar asé dé e Tuai Min Aingare hótom gorí donor ar tamam bagi ókkoloré fúrai felonor, yiánor hotá hoi faribóu dé, cántir honó hotá nái. Motolob, wokto ehón endilla aiccé dé hén hoi ítar boyanot zahér goijjé. Aró íte nize baze bordaror mazé aibóu, yar baade Tuai Min Aingar honnót asé dé tuaiyaré ítarar gujja foijjonto háñri zagói dé, haçi zagói dé, héndilla goríyaré ítarar uore bumbari goríbou, ítarar uore maradóra goríbou. Ar tekriban aró bicí bokasoka ókkol goijjé dé asé. Ar ehón foijjonto military council hókumot adde e zalem nazi Mog bagir dormiyanor mazé aste aste ducmoni boçí zargói. Diyanolla e zalem nazi Mog bagiye ze honó woktor mazé halotoré bodolait fare. Etolla hámica Ruáingga ókkol, hás gorí Ruáinggare zanoiya buzóiya politician leader beggúlun yiánor uore nozor rakónnan bicí zoruri. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Goto 7 tarikor mazé nazi Mog bagir sordar Tuai Min Aingar zonom dinor din tekriban 82 zon foijjonto Ruáingga ókkolore ziyólottu eri diye hén hoi elan goijjíl dé asé. Ehón foijjonto héttu kessú manúic eri diye dé asé, ar bec issá manúic ehón Mongdur ekule hás gorí 4 mailor mazé aníyaré raikké. Ehón foijjonto Mongdur townor tekriban 25 zon foijjonto ziín e zalem nazi Mog bagiye manúic ókkolore bon gorí raikkíl, héttu manúic ezzon foijjonto eri nóde. Yar baade 4 mailot ziínore Bucdongor ziyólottu eri diye hoi elan goijjé, ítarar halot ehón foijjonto ULA r átor mazé bondó asé. Ar zetarare eri diye, hítarar family member ókkolore endilla halot sai sai tolob goredde asé. Ar hítaralla mustokil habos banaiyé, habosor mazé hítarattú zendilla mone hoó héndilla leikké, yar baade family member ókkolottu ar ziyólor kodi zibare bon gorí raikkíl, íbattu sain dostok ókkol loiyaré rakér ar midiyar muúntu, duniyair muúntu yíanoré nohoibólla yó éndila goríyaré mana goríyaré hálot ókkol banai loór. Ar Mongdur sair mailor mazé ehón foijjonto takriban 19 zon foijjonto ziín Rohingya koidi ókkol asé, hítararé ódede koidor hálotor mazé raikké, ar ehón foijjonto hítarar rihai óibo né noóibo yíano hoi nofaré. Héçe bútore uggúa fool matá háraf ói giyói de éndilla biyare meyó asé. Ar ze Rohingya ókkolóre eri diyé, hítara ehón háyat adde mootor foñtór mazé, ar hítararé hondilla gorí zulúm goittó, ar hána hondilla dito, iín beggúlun zetará riha óiye, hítara boyan goillé fúnoiya foijjonto biyuc ói zagói bóliyaré local report Mongdu Daily News or mazé leikké dé ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.